Halo teman-teman ATLM Indonesia. Kali ini dalam perjumpaan kali ini kita membahas tanaman obat keluarga. Semoga teman-teman selalu sehat dan dilimpahkan rezeki. Peliharalah kesehatan karena kesehatan itu adalah modal untuk beraktivitas kegiatan sehari-hari. Nah, kali ini kita membahas materi tentang jeruk nipis. Perasan jeruk nipis dan kecap atau madu untuk obat batuk. Jadi di sini bahasan kita tentang obat batuk menggunakan jeruk nipis, yang mana ini merupakan obat yang sudah terbukti khasiatnya sejak lalu, yang menjadi obat tradisional oleh orang-orang tua kita sejak dahulu. Jadi obat ini ampuh ya, obat batuk ini ampuh yang terdiri dari perasan jeruk nipis nanti ditambah dengan kecap atau madu sebagai obat batuk. Pastikan yang digunakan adalah memang jeruk nipis. Nah, kita mulai dulu dengan obat batuk. Jadi, dilansir dari klikdokter.com dan hellosehat.com bahwa, terdapat berbagai hal yang bisa dilakukan sebagai cara mengobati batuk, baik melalui obat pereda batuk yang biasanya tersedia dalam bentuk sirup maupun obat batuk alami. Nah, yang kita bahas di sini adalah pengobatan batuk dengan bahan-bahan tradisional yang lebih populer karena lebih aman ya, murah, sekaligus bisa menghindari efek samping obat non resep. Nah, di sini kita bahas materinya tentang jeruk nipis sebagai obat batuk, yang mana dilansir materinya dari klikdokter.com dan hellosehat.com. Nah, kita mulai dari jeruk nipis. Salah satu bahan alami yang bisa diandalkan sebagai obat alami untuk mengatasi batuk adalah jeruk nipis. Ingat ya, jeruk nipis. Buah yang memiliki nama latin Citrus aurantophillia ini mengandung minyak atsiri dan zat lain yang mampu melemaskan otot-otot saluran pernapasan. Jadi jeruk nipis juga dipercaya berkhasiat untuk mengatasi berbagai gangguan kesehatan lain yang mungkin muncul bersama dengan batuk. Nah, bagi teman-teman yang baru saja bergabung, jangan lupa ya subscribe ke channel ATLM Indonesia. Bunyikan lonceng notifikasi untuk mendapatkan update-update terbaru seputar ilmu kesehatan dan ilmu laboratorium medik. Oke ya, juga untuk membangun channel ini agar berkembang lebih baik. Oke, masih kita di jeruk nipis, teman-teman. Dalam sebuah studi di African Journal of Traditional, diketahui bahwa jeruk nipis mengandung berbagai zat antimikroba yang bisa membantu proses pemulihan tubuh dari infeksi kuman penyakit. Nah, di sini jeruk nipis tidak hanya bisa meredakan batuk, gejala lain yang menyertai seperti batuk ya, seperti demam, perih, dan gatal di tenggorokan juga dapat dihilangkan dengan jeruk nipis. Jadi jeruk nipis ini lumayan hebat ya untuk mengatasi gangguan akibat batuk. Nah, kandungan antimikroba pada jeruk nipis juga tetap berfungsi efektif sekalipun telah dilarutkan ke dalam air. Nah, manfaat kesehatan jeruk nipis ini juga diketahui bisa bekerja lebih baik apabila pemakaiannya dikombinasikan dengan obat herbal lain. Ini paling bagus ya, dengan maksud untuk menaikkan kemampuannya, yaitu bahan-bahan alami yang telah digunakan sejak lama sebagai obat-obatan. Nah, lanjut lagi, kita tahu bahwa selama ini ya, ramuan obat batuk alami yang populer digunakan adalah mencampur jeruk nipis dengan kecap manis. Walaupun kalau memang dulu ada juga sebelum kecap manis populer menggunakan kecap asin. Jadi dulu kecap asin yang encer dicampur dengan jeruk nipis. Lalu dengan adanya kecap manis, maka kecap asin digeser menjadi kecap manis. Nah, sebenarnya tidak ada manfaat khusus dari kecap untuk mengatasi gangguan pernapasan.
Di sini penggunaan kecap ya teman-teman hanya bertujuan untuk mengurangi rasa asam dari jeruk nipis. Jadi memberikan efek manis pada saat kita menelan jeruk nipis tadi. Dia penyerta saja sebagai memberi efek memaniskan dan mengurangi rasa asam. Nah, kita lanjut lagi masih di obat batuk dari jeruk nipis. Jeruk nipis mempunyai kandungan antibakterial atau mampu mencegah pertumbuhan bakteri. Jadi hal ini berkaitan dengan kandungan fitokimia antibakterial. Misalnya fenolik, flavonoid, tanin, saponin, steroid, dan glikosida dalam jeruk ya yang kita buat jus jeruk nipis. Lalu apakah ini berarti bahwa manfaat jeruk nipis dan kecap benar-benar terbukti dapat mengatasi batuk? Pertanyaannya, dan memang jawabannya ya, khususnya untuk mengatasi batuk yang disebabkan oleh infeksi bakteri Staphylococcus aureus atau Staphylococcus pyogen. Jadi dua bakteri kokus yang ini biasanya salah satu penyebab infeksi pada saluran napas akibat tadi yang menyebabkan batuk. Oke, masih kita di obat batuk dari jeruk nipis bahwa menurut penelitian diperlukan setidaknya 50% campuran perasan jeruk nipis dari total larutan yang akan dikonsumsi agar efek antibakterial terhadap kedua bakteri tersebut bekerja secara baik. Jadi pentingnya di sini. Lalu pertanyaannya lagi, bagaimana dengan kecap? Tadi kita sudah membahas kecap. Jadi si hitam kecap yang rasa manis khas ini sebenarnya tidak memiliki efek yang bermakna ya untuk mengurangi gejala batuk. Dia hanya saja bahan tambahan yang bertugas untuk menetralkan rasa asam atau kecut dari perasan jeruk nipis sekaligus memberikan rasa manis sehingga lebih mudah kita saat menelan jeruk nipis tadi. Nah, kita berpindah lagi obat batuk dari jeruk nipis yang dikombinasi dengan yang bahan lain. Jadi selain dengan kecap ya, James Steckelberg MD, dokter dari Mayo Medical School merekomendasikan penggunaan jeruk nipis sebagai obat batuk untuk dicampur dengan madu agar lebih efektif meredakan batuk. Alasannya kenapa? Dari beberapa penelitian, salah satunya dari Asian Pacific Journal of Tropical Biomedicine menyebutkan ya kan, ternyata ya kan madu juga memiliki kandungan antibakteri. Jadi antibakteri dari jeruk nipis ditambah dengan antibakteri madu ini bisa menjadi kombinasi yang mempercepat penyembuhan luka akibat peradangan dalam tubuh atau akibat karena tadi proses batuk tadi. Nah, lalu dari sini kita bisa melihat dua buah resep. Resep yang pertama tadi membuat obat batuk dari jeruk nipis dengan kecap. Nah, ini adalah resepnya ya teman-teman. Silakan teman-teman menyimaknya dengan baik. Pertama, siapkan jeruk nipis, ambil pisau, kemudian potong menjadi dua bagian. Kemudian siapkan sendok makan, ya kan, tuangkan kecap manis secukupnya ya nanti ya ke sendok. Jadi sendok siapkan kecap manis, lalu ambil salah satu bagian jeruk nipis yang telah dipotong tadi, peraskan cairannya ke dalam sendok yang sudah berisi kecap manis, ya kan? Jadi keduanya sudah tergabung, lalu pastikan tidak ada biji. Ya biasanya kan pada di perasan itu ada bijinya. Jadi bijinya jangan ikut tercampur atau tertelan ya, bijinya dikeluarkan dulu. Jadi biji dari jeruk nipis. Lalu jadi bisa langsung mengkonsumsi campuran jeruk nipis dan kecap tadi sampai 3 kali dalam sehari dosis pemakaiannya. 3 kali sehari ya, mungkin pagi, siang, malam. Nah ini untuk yang memang rata-rata memang teman-teman sudah tahu ya cara penggunaannya. Nah ini modifikasi yang selanjutnya yang kedua itu adalah
membuat obat batuk dari jeruk nipis madu. Karena di sebelumnya tadi kita bercerita bahwa madu lebih efektif ya untuk antibakteri juga. Jadi kombinasi antibakteri tambah antibakteri. Nah, caranya bagaimana? Peras sebagian atau setengah jeruk nipis berukuran besar ya, disesuaikan selera. Kemudian campurkan perasan jeruk nipis ke dalam teh atau air hangat sebanyak 100 mililiter. Jadi, kita mencampur jeruk nipis tadi dulu ke dalam air teh atau air hangat. Nah, setelah tercampur, tuangkan 2 sendok madu ke dalamnya, lalu aduk hingga larut. Ini catat ya teman-teman, karena ini lebih efektif ketimbang yang resep yang pertama tadi. Nah, minum selagi hangat untuk merasakan khasiatnya pada tenggorokan Anda. Jadi terasa hangat dan memberi efek meredakan batuk. Nah, untuk memperoleh manfaat maksimal, sebaiknya ya teman-teman rutin meminumnya 1 sampai 2 kali sehari selama gejala batuk berlangsung. Jadi di sini 1 sampai 2 kali, mungkin pagi ya, dengan mungkin sore atau siang atau malam. Jadi 2 kali sehari. Nah, kira-kira itu saja mengenai resep pertama. Resep kedua, jeruk nipis kecap, jeruk nipis madu. Nah, dari sini kita bisa melihat ada sebagai ringkasannya seperti ini ya. Ada kemungkinan teman-teman hanya menggunakan jeruk nipis peras saja, karena mengingat tadi kecap itu hanya menetralkan asam kecutnya. Kemungkinan kedua, teman-teman menggunakan jeruk nipis peras plus kecap, kecap manis. Kemungkinan ketiga, teman-teman menggunakan jeruk nipis peras plus madu. Atau bisa juga menggunakan alternatif menggunakan lemon peras bila tidak memiliki jeruk nipis dengan bantuan madu. Jadi ada 4 kemungkinan ya teman-teman menggunakan resep tersebut. Nah, itu saja teman-teman materi kita tentang jeruk nipis untuk digunakan sebagai perasan yang digunakan untuk pengobatan batuk, ditambah dengan apa namanya tadi, kecap manis atau madu. Jangan lupa ya teman-teman yang baru saja bergabung, bunyikan lonceng notifikasi ya kan, dengan setelah mensubscribe. Nantikan materi lainnya, kemudian lagi bagi teman-teman yang telah menyimaknya, semoga materi tadi bermanfaat bagi kita semuanya. Dan pastinya gunakan tanaman obat tradisional sebagai pengobatan harian sehari-hari apabila diperlukan. Dan pastinya memang efek sampingnya lebih kecil, namun pastinya juga harus memperhatikan hal-hal efek-efek dari pengaruh apa namanya obat-obat ini terhadap kesehatan kita atau penyakit kita yang lain. Oke, itu saja. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Saya Ahmad Le pamit. Bye.